Skolēna sapnis ir skolēna apziņas nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tēls, no pieredzes fragmentiem fantastiski savirknēti notikumu sižeti, ko skolēns pārdzīvo katru dienu. You don't speak Latvian? Oh, yeah. It's good sign. A little bit, yeah. I am what? Go down. No, I don't like chicken. Dude, what's happening? Why you acting like that? Okay. Yes. Oh. Which one I can give down? Yeah. Okay. And you have to set. Also this one. No. This Go down and bring it on. some Clean up this hole. small alcohol. Okay, go down and clean up this hole. Izskatās, nezinu. Why did you throw out all this stuff? Average. Šāda mums te jandelēšanās bija. No way. What happened? They said only you have to. What I have to? This. Okay. Sadzēries varētu būt, bet man tāda aizdoma, ka tas ir tas ārzemnieks. Piedzēries viņš noteikti. Man te ir zēni. O, nāk atkal kaut kas lejā. Krūze! Krūze ies. Jā. O, nu nāk vairāk. Nu šo, 1-1-0, ja? Viņš nemaz neskatās. Viņš, vienkārši met to. Nu, Tas jau uzgriež ir ogurniešiem. uzmanīgi. Nāk, nevar iet, met ārā visu. O, nāk pa kokiem, ka brīkšķi. Krūzes nāk tagad. Uz sētu, pašlaik uz sētu met visu. Bet nu nāk baigi lejā, baigie gabali te nāk. Oi, nu maini, nu jau nāk baigie pusat, visu ozolu lauž kopā. Uzmanīgi, uzmanīgi. Līdz mašinai neizsviedīs, nešitai. Sērkocīs iedēv mums. Tad pieliks ugunīs. Pie pirmajiem stāviem un jūs tam Vēl kaut kas lidos. Nu jā, man... Ej, klausies, zin ko, mašina jāatbalnos. Jā, viņš man liekas dzīvo kaut kur šeit, es nezinu. A, kam tā ir mašīna? Varbūt pārējiem uz to pusi. Jā, viņam Viņš uz mūsu pusi. Jā, jo viņš jau met mums ir. Ātri pārējiem uz to pusi, lai viņam nav interesanti uz šito pusi. Uzmanās! Jēziņ! Un te viens kaimiņš satrakojies vai sadzēries un tagad, kaut kāds ārzemnieks runā tikai angliski un met visu, kas viņam te virtuvē. По-русски ты тоже говоришь, да? Чё? Друзья приехали твои уже. Чё? По-русски сказал. Чё? О, sorry. Sorry, viņš. You are making photo? Šitie te, jūs, You are making photo. tev sūti no Please make my photo. policija. Only Tad he. šitie atsūtīs jūs. Meņka, nē, tu dabūs uz galvā. Dabūs bieti. Kaķi, ej prom. Tāpēc jau kaķīts nāk. Tu Meņka. Maybe this photo should be, very clear. No tā jau tikai izdzirdēja, ka sāk te kaut kas dimdēt, zin, ka krīt. This key. Nezinu, pašlaik, ko lai dara viņš. Viņš nevar strādāt. Tur ir izskatās, ja tur ir aizgājuši šīs, viņš neadekvāti uzvedās. Izskatās, ka tur ir jākontrolē palīdzība.
Vai viņam netika viņš? Un, ja viņš ir tādā stāvoklī, ka viņš var nodarīt kaitējumu cilvēkiem, tad ir jāglābē, lai vēl dusvarāk ir. Vajag mēs duvi. Saucam abas no nākotnē vārdu. Jā, viņš neizvērs, kamēr mēs viņu čakām. Maybe same picture. Yes, Tāds sapratu. or maybe Europe. Maybe. Tad no galva pusē. Pagalmā, jā. You are from Poland? You are from Tas Poland? zina angliski, viņš var aprunāties, bet viņš neatbild. Viņš ne, krieviski arī viņš. Viņš saka labi. Присоединяйся к Польше или присоединяйся к Латвии. Урод ты! Давай, присоединяйся. Или в жопу тебя, блядь, трахнуть, блядь, в Польше или в Латвии. Урод! Посмотрим, кто тебя поебет. Или, блядь, Польша или Латвия. Откуда ты? О, да! Откуда ты? Viņš krieviski mūmu. Ja. Давай. Сотка. Блин, Латвия тебя в жопу нахнет. Насилие медицины в Польше. Давай. Poliski mēģina. Es domāju, Polis, jā. Уродин. Ja tas ir Vans no turienes. tas ir polis. Или, блядь, смерть. Kāpēc es domāju, ka Тебя в зеленой майке трахнет пацанчик, блядь, в жопу. Или, блядь, синий, блядь, viņš tev zina, ka ķers jau kaitini. Sevišķiem zaļie nepatīk. Зачем? Что? Что зачем? Что? Зачем это сделал? Что сделал? У меня, блядь, брат. 20 лет, блядь. Ту же страну, блядь, защищал, да? И он ту же страну, Беларусь защищал. И что? Те же границы защищал. И что? Один хрен. Уродами, понял? Уродами. Nav būtisks slims. Жопу, понял? Понял. Poņeli. Уже не убежал. Galvenais, ka pats lai nelēc ārā vēl. Все свои друзья. Все, нахуй. Būs beigts pagalam. Иногда я хочу побыть один. Иногда я хочу побыть один. И мне никто не нужен, только каннабис. Твоя девочка просит, чтобы я вышел на бийство. И друзья говорят, что я плохой артист. Но мне похуй на них, я ниндзя-каратист. Да не слышу их вовсе, я аквалангист. Глубоко на дне бурлит мой бонг. Спецагент Ми-6, называй меня Джеймс Бонд. Я всегда хотел узнать, кто строил пирамиды, увидеть своими глазами Атлантиду. И мне не нужен фейковый друг. И я не вижу преданность дух. Мы все когда-то будем наверху. Не теряй время зря, играя в эту игру. Выбери индиго или сатива. Не надо грустить, парень, больше позитива. Мы курим, пока не онемеет лицо. Мои парни там, где споты, дворы, кольцо. Музыка течет сквозь ваши вены. Ночью краска из баллона украсит стены. Нет ублюдок, мы с тобой не похожи. Нет, мы делаем не одно и то же. Я стараюсь изо всех сил превзойти себя, чтобы мной гордились мои братья и семья.
слышу. Я не пойму, что ты обижен. Греет мою шишу, мы летим все выше. Я не пойму. Что бы ни случилось, не смотри назад. Жизнь подкинет тебе проблем, еще ни раз не обращай внимание на продажных дырах, те, что с красивых обложек и картинок. Парень, зачем тебе цепь? Купи себе мозги, послушав твой рэп, можно сдохнуть от